Hadis jariyah adalah salah satu hadis Nabi SAW yang sering menjadi bahan perbincangan di dalam diskusi akidah, khususnya terkait masalah di mana Allah berada. Akidah al-ulu. Hadis ini meriwayatkan percakapan Nabi SAW dengan seorang budak perempuan yaitu jariyah yang ditanya tentang keberadaan Allah Subhanahu wa taala dan ia menjawab di langit. Hadis ini menjadi dalil yang jelas bahwa Allah berada di atas, bukan di mana-mana seperti klaim sebagian kelompok. Bagi teman-teman sekalian yang penasaran dengan kelanjutan dari pembahasan video kali ini, maka tonton terus video ini hingga selesai agar kita menemukan fakta yang sebenarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Rio Mulyadi di channel Manhaj Dakwah. Pada episode kali ini kita akan membahas tentang hadis jariyah. Baik. Pertama sekali, apabila kita menghuraikan hadis jariyah, saya sama seperti apa yang disebutkan oleh Dr. Yusuf tadi, ceritanya bermula apabila seorang sahabat Nabi SAW membawakan hambanya kepada Nabi SAW dengan sebab-sebab yang berbeza. Lalu dia bertanya kepada Nabi, afa'u'tiqaha, apakah aku perlu memerdekakannya, ataupun intaraha mu'minah. Kalau Nabi SAW merasakan dia mu'minah, sahabat ini minta Nabi SAW menguji hamba ini sebelum memerdekakannya. Baik. Hadis jariyah ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam Sahih beliau dari sahabat Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami radhiyallahu anhu. Dari Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami, ia berkata, aku sholat bersama Rasulullah SAW. Lalu ada seorang bersin dari jamaah. Aku pun berkata, yarhamkumullah, semoga Allah merahmatimu. Orang-orang pun memandangku. Lalu aku berkata, wah celaka ibuku, mengapa kalian memandangku? Mereka pun memberikan isyarat agar aku diam. Maka aku pun diam. Setelah Rasulullah SAW selesai sholat, demi ayah dan ibuku, aku tidak pernah melihat guru yang lebih lembut dari beliau. Beliau tidak membentakku, memukulku atau mencelaku. Beliau berkata, sesungguhnya sholat ini tidak pantas diisi dengan ucapan manusia. Ia hanyalah tasbih, takbir, dan membaca Al-Quran. Kemudian aku berkata, wahai Rasulullah, aku baru saja masuk Islam. Aku memiliki seorang budak perempuan yang mengembala kambing di sekitar Uhud dan Al-Jawaniyah. Suatu hari seekor serigala membawa lari seekor kambingnya. Aku marah lalu menampar wajahnya. Apakah aku harus memerdekakannya? Rasulullah SAW bersabda, bawalah dia kepadaku. Aku pun membawanya. Lalu Nabi SAW bertanya kepadanya, di mana Allah? Ia menjawab, di sama, di langit. Beliau bertanya, man ana, siapa aku? Ia menjawab, anta Rasulullah, engkau Rasulullah. Beliau pun bersabda, merdekakan dia karena dia adalah seorang mukminah. Teman-teman, terdapat kandungan dan pelajaran dari hadis jariyah ini. Yang pertama, ini merupakan dalil akidah bahwa Allah di atas, yaitu al-ulu. Jawaban jariyah fis sama atau di langit menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala berada di atas seluruh makhluknya. Sesuai dengan ayat yaitu Ar-Rahman wa 'alal arsy istawa, yang Maha Pengasih beristiwa di atas aras. Al-Quran surah Thaha ayat kelima. Rasulullah SAW membenarkan jawaban tersebut. Beliau tidak mengkoreksinya. Ini berarti posisi akidah yang benar adalah mengimani bahwa Allah berada di atas. Yang kedua, iman tidak hanya di hati. Nabi SAW menjadikan jawaban fis sama dan engkau Rasulullah sebagai bukti keimanan budak perempuan itu. Artinya di sini teman-teman, pengakuan tentang Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya adalah bagian inti iman.
Yang ketiga, metode bertanya untuk menguji keimanan. Rasulullah SAW tidak bertanya apakah engkau beriman, tetapi menggali keyakinannya lewat pertanyaan yang strategis. Aina Allah? Ini menguji tauhid dan pemahaman tentang Allah. Lalu man ana? Ini menguji pengakuan terhadap kerasulan. Yang keempat teman-teman, pentingnya akidah sebelum ibadah yang lain. Nabi SAW menguji keyakinan sebelum memutuskan budak tersebut layak dimerdekakan. Ini menunjukkan bahwa akidah adalah fondasi yang utama. Lalu yang kelima, kasih sayang Nabi dalam mengajar. Muawiyah bin Al-Hakam memuji Nabi SAW sebagai guru yang paling sabar dan yang paling lembut. Pelajaran bagi dai ialah menyampaikan kebenaran dengan kelembutan, bukan dengan marah-marah tanpa hikmah. Pertama sekali, di sudut kebarangkalian, apabila seorang sahabat membawa hamba kepada Nabi SAW, semua mungkin. Boleh jadi soalan Nabi SAW, Aina Allah? Boleh jadi soalan Nabi, atashhadin alla ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Adakah kamu bersaksi bahawa Allah adalah Tuhan kamu, tidak ada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad Rasulullah? Adakah man rabbuk, siapakah Tuhan kamu, dan sebagainya. Semua mungkin. Dan saya nak tekankan di sini, salah satu kemungkinan yang tidak boleh ditolak tentang soalan Nabi SAW adalah soalan aina Allah, di mana Allah? Kenapa? Kerana yang pertama sekali, kita kena faham, mereka hidup dalam satu masyarakat yang perkataan Allah, kalimah Allah bukan hak milik eksklusif orang Islam. Semua orang guna pada ketika itu. Musyrik, Kristian, Yahudi, semua orang guna kalimah Allah. Dan sebelum itu, masyarakat lama hidup dalam suasana politism. Menyembah banyak Tuhan, yang mana Tuhan utama adalah Allah. The ultimate God adalah Allah Subhanahu Wa Taala, dan ada Tuhan-Tuhan lain. Lalu datang agama monotheism yang di-reintroduce oleh Nabi SAW, menyembah sekadar Allah Subhanahu Wa Taala di tengah-tengah masyarakat itu. Jadi untuk menguji seorang hamba yang tahap pengetahuannya sangat terbatas, pengetahuannya lemah, maka boleh sahaja Nabi SAW bertanya kepadanya, Aina Allah? Seolah-olah kalau kita letakkan dalam konteks sebagaimana penyembah berhala pada hari ini, cuma bezanya di zaman itu semua mereka menggunakan nama Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan yang paling besar, yang paling berkuasa. Jadi apabila Nabi SAW bertanya kepada hamba ini, Aina Allah? Signifikannya, di mana Tuhan kamu, kedudukan Tuhan kamu, kebesaran Tuhan kamu, dan apa sahaja maksud lain. Apabila hamba ini menjawab fis sama', artinya, signifikannya di sini perempuan ini menafikan Tuhan-Tuhan yang di luar ini mempunyai kuasa, yang di bawah ini mempunyai kuasa. Tidak, Tuhan aku adalah yang di langit. Maka dengan itu kata Nabi SAW, ma'atiqha fa innaha mu'minah. Merdekakan dia kerana dia mukminah. Dan itu yang pertama saya nak tekan. Teman-teman, kita akan bawakan bantahan terhadap penafsiran yang menyimpang dalam hadis jariyah ini. Itu beberapa kelompok menolak pemahaman literal terhadap hadis ini. Yang pertama, mereka mengklaim bis-sama berarti kekuasaannya di langit. Kita katakan tidak ada korina atau indikasi di dalam hadis ini yang memalingkan makna dari tempat di atas. Kata bis-sama dalam bahasa Arab biasa digunakan untuk menunjukkan arah ke atas, seperti ayat Amintum man fis sama. Apakah kalian merasa aman dari dia yang di langit? Al-Quran surah Al-Mulk ayat 16. Lalu yang kedua teman-teman, yaitu klaim Allah tidak bisa ditanya di mana. Justru Nabi SAW sendiri yang bertanya Aina Allah kepada jariyah. Kalau pertanyaan itu salah, tentu beliau akan melarangnya. Lalu yang ketiga, klaim hadis ini adalah lemah. Ada yang mengatakan bahwa hadis ini lemah. Maka kita katakan hadis ini sahih, diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya yang disepakati kesahihannya oleh ulama al-sunnah wal jamaah. Bahkan hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, An-Nasai, Imam Ahmad, dan lain sebagainya dengan penguat. Para ulama salaf dari generasi sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in hingga imam besar seperti Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, dan imam lainnya bersepakat bahwa Allah berada di atas langit, di atas aras sesuai dengan keagungannya, tidak serupa dengan makhluknya. Penetapan ini teman-teman adalah akidah yang lurus tanpa tahrif, yaitu mengubah makna, tanpa ta'til menolak sifat, tanpa tahyib membagaimanakan, dan tanpa tamsil yaitu menyerupakan.
Perkataan Ainallah ini, saya nak tekankan, nanti saya akan sebut tentang lafaz-lafaz lain, telah digunakan dan disahihkan oleh ramai para ulama. Mereka mensahihkan perkataan ini. Kalau ada kesempatan saya boleh tunjukkan satu persatu. Imam Ahmad, As-Sijzi, Ibn Abdul Bar, Abu Bakar Al-Baihaqi, Al-Baghawi, Ibn Rushd Al-Hafid. Ibn Rushd Al-Hafid ahli falsafah, dia juga telah mensahihkan perkataan Ainallah. Ibn Qudamah Al-Maqdisi, Ibn Muzaffar, Shihabuddin, Ibn Abdul Hadi, Az-Zahabi, Az-Zarkashi dan sebagainya. Ramai mereka mensahihkan hadis ini dengan lafaz Ainallah secara langsung. Dan kalau saya boleh kongsikan perkataan sebahagian daripada ulama, antaranya yang disebutkan oleh Al-Imam Nawawi rahimahullah, apabila beliau mentafsirkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim tentang Nabi SAW bertanya kepada hamba ini Ainallah, Imam Nawawi An-Nawawi menyebutkan, maka dalam bab ini para pemikir dan para ulama ada dua mazhab, iaitu mazhab salaf dan juga mazhab sebahagian besar ahli kalam, regardless of tafsiran. Tetapi Imam Nawawi rahimahullah telah menerima bahawa hadis ini ditanya dengan lafaz Ainallah. Demikian juga Al-Qadhi Iyad sebelum daripada Imam Nawawi yang telah mensyarahkan Sahih Muslim menyebutkan perkara yang sama. Lafaz Ainallah ini tidak ditolak. Tapi ulama ada dua tafsiran tentang lafaz ini. Samanya menerimanya tafwid kerana beliau itu dalam mazhab beliau, ataupun mereka melakukan takwil. Ini disebutkan oleh Al-Qadhi Iyad. Dan demikian juga Al-Qurtubi. Al-Qurtubi dalam teks yang saya bawakan di sini, beliau menyebutkan Nabi SAW berpada dengan soalan Ainallah. Saya tak bawa ulama salafi di sini yang berpegang dengan akidah salaf, saya tak bawa pandangan mereka. Saya bawa pandangan ulama yang merupakan ahli kalam, yang mengikut sebahagian besar mereka mazhab Asy'ariyah. Beliau juga mengatakan ini diterima. Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah juga menyebutkan perkara yang sama. Untuk mengelakkan perempuan ini masuk ke dalam syubhat ta'til, maka Nabi SAW menanyakan kepadanya Ainallah. Maka apabila dia menjawab Allah di langit, Nabi SAW mengiktiraf dia beriman, merdekakan dia. Demikian juga Imam Al-Baihaqi rahimahullah, walaupun boleh menyebutkan bahawa lafaz Imam Muslim ada mukhalafah, ada khilaf, ada yang perbezaan beberapa lafaz, boleh menyebutkan bahawa hadis yang diriwayatkan daripada Yahya bin Abi Kathir, daripada Hilal bin Abi Maimunah, daripada Muawiyah bin Al-Hakam, daripada Nabi SAW, iaitu dengan lafaz Ainallah, adalah hadis yang sahih. Maka dapat kita simpulkan di sini teman-teman, hadis jariyah adalah dalil yang sangat kuat bahwa akidah Ahlussunnah wal Jamaah meyakini Allah berada di atas langit, di atas arasnya. Nabi SAW menanyakan, di mana Allah? Aina Allah? Sebagai ujian keimanan dan membenarkan jawaban bis sama, di langit. Pemahaman ini tidak bertentangan dengan ayat-ayat Al-Quran, justru sejalan dengan banyak ayat yang menyatakan ketinggian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis ini sama saja menolak pengajaran Nabi SAW. Semoga dengan sedikit penjelasan ini dapat memberikan manfaat bagi teman-teman sekalian. Dan apabila channel ini dapat memberikan manfaat bagi teman-teman sekalian, silakan like, subscribe, dan share. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.